Ал енді мен ақыл айтам, ақыл айтам таңданба. Қорлық үшін келген жоқсың мына өмірге жалғанға. Мына өмірде жүрегінде бойында ыстық қан барда. Болмысты да, болмасы да болады деп арманда. Ал енді мен ақыл айтам таңданба. Нәзіріне, әзіріне әулекі боп алданба. Шығатұғын күндерге де ататұғын таңдарға. Үмітпенен қарағайсың жүрегінде жан барда. Өтер кетер, өтер кетер дейміз ғой біз мұнайып. Деміздағы жамаймыз кеп бір айып. Бір айыпқа отандастар ойлайықшы ойымызға лайық. Құласақ та тек биіктен құзға барып құлайық. Бықсып жанған қоланта емес артымызда шоқ қалсын. Болашақтың ойнағында біз тұтатқан отжансын. Ей болашақ, ей болашақ, ошағында отжансын. Мүмкін бізді ұмытарсың, кім біледі жоқтарсың.